Je suis allée voir ce matin la plus grande des expositions de la série d'expositions des sculpteurs de la collection Blachère, dénommée Les Éclaireurs. J'ai pris des tas de photos, plus ou moins loupées. Je crois que je vais le mettre comme ça, à la file. C'est comme si on circulait dans l'exposition, dans les différentes salles, sans lire les cartouches. Voilà. Et puis, je vais peut-être lire des bouts de textes d'auteurs africains pour meubler. De Félix Chikaya Dancy. Prenez mes congres, mes oursins, qu'on pêche à l'andala. Sangambossi à la chair douce, et moi, je suis au bout de cette place de haute mer. Parmi vous, je pourrais être une plante de pied, si un puits dans mes villages katangais écourté en la captant la voie royale de la voie lactée. Le Congo, le Congo. Pour sûr, pour sûr, pour sûr. Me gainer alors aux pieds, car je vis de la vie des couleurs que prennent certains chemins, certains soirs de danse, l'ouragan de ma fougue, les lions. Une poésie peule. Bénies soient mes vaches. Elles sont bénies, mes vaches. Elles sont nombreuses, saines et rassasiées. Elles déversent des nouveau-nés. Elles déversent des vivres. Plein les écuelles, pleines les barrettes, plein les grands vases. Plein les calebasses à cailler, ô les mains grasses et belles. Plein les ventres, la paix me comble. Ô mes femmes nombreuses, mes fils nombreux, ô mes jours nombreux. Moi j'ai campements nombreux et nombreux villages serviles. Celui qui le conteste, qu'il vienne et voie. Celui qui ne le conteste pas, qu'il vienne, mange et reparte. Et moi je le prendrai à gauche et le mettrai à droite. À droite je le mettrai, si pauvre qu'il soit. Tout pauvre qu'il soit, ne sera jamais déçu. Mes troupeaux ne déçoivent point, Sobirasso. Mes troupeaux rentrent, Sobirasso. Les bandes de babouins rentrent, Sobirasso. Mes troupeaux rentrent, Sobirasso. Les bandes de singes noirs rentrent, Sobirasso. Mes troupeaux rentrent, Sobirasso. Les bandes de singes gris rentrent, mes troupeaux rentrent, Sobirasso. Des grands troupeaux arrivent, nombreux, mes troupeaux arrivent, nombreux. Les vents arrivent par vagues, les vaches arrivent par vagues. Elles m'aperçoivent au loin, se flashent, s'affligent. Elles me fixent du regard, sourient, rient aux éclats. Elles sont attachées à mes orteils. Je les saisis comme balles de fusil qui s'entassent. Elles sont attachées à mes doigts. Je les saisis comme balles de fusil qui s'entassent. Elles bondissent comme moineaux. Elles dansent comme herbage flexible. Elles arrivent comme averses de bruine. Elles me comblent comme le vent. L'épopée Bambara racontée par Sissoko Cabinet. Alors les cavaliers arrivèrent. Quand Poulori eut posé ses yeux sur les chevaux de ses goûts, quand ses yeux se furent posés sur la poussière qui soulevait, Poulori se dressa. Il dit: le jour de la mort a blanchi. Vous l'avez dit, ô Massina. Si Damacan m'a précédé d'une nuit en ce monde, il m'a précédé d'une nuit dans l'autre monde,
Ce soir, nous causerons ensemble. Alors Poulori posa sa selle sur son étalon. Il partit sur l'armée de ses goûts. Ils se retrouvèrent dans la poudre et le fer. Ils s'entremêlèrent au jeu des hommes. Poulori prit ses goûts prit Poulori. Là aussi la Macan et Poulori avaient lâché ses goûts. Poulori tout seul alla plus loin encore. Ils se mirent alors à fuir, jusqu'à la mort de la fuite. Ils arrivèrent au fleuve. Ils voulurent faire volte-face, mais Poulori était sur leurs talons. Ils se jetèrent dans l'eau. Poulori se jeta dans l'eau à leur suite. Jusqu'aujourd'hui, quand gronde le tonnerre, on entend les peuls et les bambarades commenter « Voici que partent les cavaliers et Poulori ». Cette année-là disparut dans les arbres de ses goûts. Plus jamais on n'entendit parler d'elle. Jusqu'à présent, elles courent encore. C'est ainsi que s'achève cette histoire. Cinq heures, prière au masque. Masque, ô masque. Masque noir, masque rouge, vous, masque blanc et noir. Masque aux quatre points d'où souffle l'esprit, je vous salue dans le silence. Et patois le dernier, ancêtre à tête de lion. Vous gardez ce lieu fort clos à tout rire de femme, à tout sourire qui se fane. Vous distillez cet air d'éternité où je respire l'air de mes pères. Masques au visage sans masque, dépouillés de toute fossette comme de toute ride. Qui avait composé ce portrait, ce visage mien penché sur l'autel de papier blanc à votre image? Écoutez-moi. Voici que meurt l'Afrique des empires. C'est l'agonie d'une princesse pitoyable, et aussi l'Europe à qui nous sommes liés par le nombril. Fixez vos yeux immuables sur vos enfants que l'on commande, qui donnent leur vie comme le pauvre son dernier vêtement, que nous répondions présents à la renaissance du monde, ainsi le levain qui est nécessaire à la farine blanche. Car qui apprendrait le rythme au monde défunt des machines et des canons? Qui pousserait le cri de joie pour réveiller morts et orphelins à l'aurore? Dites qui rendrait la mémoire de vie à l'homme aux espoirs éventrés. Ils nous disent les hommes de coton, du café, de l'huile. Ils nous disent les hommes de la mort. Nous sommes les hommes de la danse, dont les pieds reprennent vigueur en frappant de sol dur. De Félix Tchikaya-Pansi. S'il revenait ce monstre d'arbre à pain de vie noire dans les nuées noires, j'aurais la clé des champs. Ce nœud dans mon cauchemar serait le fleuve bleu, la clé des champs ouvrant une certaine porte à tout vent de feu. Je vins. D'un certain bois on fit une certaine porte. Je ne suis plus l'essence de mon âme. Ouvrir cette porte-là, comme l'eussent fait les pères de mes mânes. David Diop. Le début de celui qui a tout perdu. Le soleil brillait dans ma case, et mes femmes étaient belles et souples, comme les palmiers sous la brise des soirs. Les enfants glissaient sur le grand fleuve aux profondeurs de mort, et mes pirogues luttaient avec les crocodiles. La lune maternelle accompagnait nos danses.
le rythme frénétique et lourd d'une tam-tam, tam-tam de la joie, tam-tam de l'insouciance, au milieu des feux de liberté. Puis un jour de silence. Les rayons du soleil semblèrent s'éteindre dans ma case vide de sens. Mes femmes écrasèrent leurs bouches rougies sur les lèvres minces et dures des conquérants.